Siemano. Jak pewnie słyszycie, jest dość hałaśliwie. Zmierzam do Park del Aguirre. Tutaj trwa jakaś najwyraźniej zabawa, event lub coś chcą wyrazić ci ludzie. Jest to jedna z cech tego parku. Właśnie tu się odbywają bardzo często różne fiesty, zabawy i eventy. Ale pogadamy o tym zaraz, bo pewnie jest trochę za głośno na rozmowę. I właśnie zbliżamy się do głównego spota. Widzę, że akurat dzisiaj jest tu bardzo dużo ludzi. Właśnie to chciałem zaprezentować niejako. Les fidèles parmi les fidèles du Mondial Oka. Bienvenue nos amis de Côte d'Ivoire. Et voilà nos amis camerounais. Nos amis camerounais, bienvenue. Także bardzo dobrze mi się trafiło, bo właśnie w tej kwestii chciałem porozmawiać. To, co widzieliście przed chwilą, to jest takie, no nie wiem jak to nazwać, coś a la Filharmonia Audytorium. Sami widzieliście, że z tej strony jest scena, a tutaj są takie niejako na otwartej przestrzeni trybuny, tak, na których się siedzi. Odbywają się tam przeróżne rzeczy. Od eventów, po fiesty, po imprezy, jakieś polityczne wypowiedzi i tym podobne rzeczy, co nie? Także jest to bardzo rozbudowany temat. Hola, entrada? Dobra, jakoś się dogadałem, wydukałem. Próbowałem zrozumieć, czy mogę tu iść. No, ale wspomniał, że przejście jest zamknięte ze względu na event. Aczkolwiek no ja tam wszedłem sobie na sam środek, no to chyba nie takie zamknięte. No nieważne. No dobrze, postaram się trochę kontekstu wam dać. Gołąbek przyszedł mnie odwiedzić. Cześć malutki. Trochę kontekstu do tego, co przed chwilą widzieliśmy. No, ogólnie znajduje się to w wąwozie Ravin, rozciągającym się między areną Corridy, tak zwanym Bull Ring, położonym troszeczkę dalej na górze. No niejako trochę dalej w moją prawą stronę, czyli tam. A przyszliśmy stamtąd, skąd być może słychać trochę hałas, bo cały czas tam fiesta i event się odbywa. No i o co chodzi? Są tutaj dwa audytorium, które zostały zaprojektowane pod koniec lat 80., na początku lat 90. XX wieku i były zaprojektowane przez, uwaga, studio architektoniczne Ricardo Bofill. No i mamy tutaj dwa audytoria. Jedno jest niejakie z nazwy Oscar Esplá, a drugie to jest Julio Iglesias, gdzie Julio Iglesias to jest dość znana postać w Hiszpanii. Jest to bardzo znany muzyk i piosenkarz tego kraju, o może tak powiedzmy. No i stąd nie dziwię się, że audytorium jest od jego imienia, tak? A audytorium Julio Iglesiasa mieści około 4000 osób. Audytorium te drugie, czyli Oscar Esplá, mieści około 500 osób.
Ja się domyślam, że te, które mijaliśmy, to jest audytorium Oskar Espla, bo ono nie wydawało mi się być w stanie pomieścić aż 4000 ludzi. Audytorium Julio Iglesias jest prawdopodobnie kawałek dalej, też tam w stronę tego miejsca wcześniej wspomnianej korridy. No i jest jeszcze jedna mała ciekawostka, bo widzicie, uważa się, że park El Aguirre jest ogólnie taką granicą pomiędzy starym a nowym Benidorm. Przyjęło się to za taki niejako punkt graniczny, oddzielający to, co było kiedyśszym Benidorm od już takiego uwspółcześnionego, prawdopodobnie właśnie zaproponowanego przez Pedro Zaragozę, o którym wcześniej mówiliśmy. Także pójdźmy zobaczyć te drugie audytorium. Nie jestem pewny, gdzie jest ta wspomniana korrida. Ciężko mi ją usytuować, nawet na mapie jej nie mogę znaleźć. Wiem, że jest gdzieś tutaj, zupełnie obok i nie wiem, czy te audytorium Julio Iglesiasa to nie jest wcześniej właśnie miejsce na korridę, bo chcę zauważyć, że w Hiszpanii miejsca korridy przestały, a przynajmniej często, nie służą jedynie do korridy. Bardzo często jest tak, że one służą do wielu rzeczy. Czyli mamy nie tylko jako korridę, ale mamy też do różnych eventów, fiest, wszystkich takich niezbędników, że tak powiem. Się trochę zasopałem. Ogólnie to korrida się nazywa Plaza de Toros de Benidorm. No i naprawdę myślę, że to gdzieś tutaj by było. To ewidentnie jest te audytorium Julio Iglesiasa, bo tutaj już jestem święcie przekonany o wilku mowa. To jest przedstawienie Julio Iglesiasa. La Ciudad de Benidorm Julio Iglesias. I rok mamy 1995. I te audytorium ewidentnie jest na tyle duże, że jest w stanie pomieścić te 5000 osób. Czyli z tej strony mamy scenę. Tak. I tam za mną mamy całe duże audytorium z pięknym budynkiem z tyłu, który również niejako zbudowany jest w łuk. Taka fala, jak się dobrze przyjrzycie. Bardzo ładnie to wygląda. Teraz dajcie mi chwilkę, zobaczę, czy znajdę te miejsce korridy, bo to gdzieś chyba w pobliżu jest. O ile to nie tutaj, bo prawdę mówiąc sam fakt tego takiego długiego deptaka, który się tutaj ciągnie, świadczy o tym, że właśnie ten korytarz mógł być przecież odgrodzony bramkami i przez niego mogłyby biec byki. Także miałoby sens, żeby to się tutaj odbywało, ale no nie mam 100% pewności. Rany, zaraz pójdę szukać tej korridy. Nie wiem czemu myślę, że to tutaj się odbywa ta korrida, gdzie ten audytorium Julio Iglesiasa jest. Ale czemu zaraz pójdę, bo się muszę wrócić. Oczywiście zakręcony Rafał zostawił swój kapelusz na ławce. A jak można być słomkowym kapeluszem z załogi pirackiej bez kapelusza, tak? No nie można. W ogóle to jest czysty fart, że dzisiaj tu jestem i czysty fart, że sobie to obejrzymy i o tym porozmawiamy, bo to szczęście w nieszczęściu. Dzisiaj miałem iść załatwiać swoje sprawy, ale przestałem, jak to szczęśliwi, mierzyć czas i nie zwróciłem uwagi, że dzisiaj jest niedziela, a w niedzielę miejsce, do którego chcę pójść, jest zamknięte. Więc kiedy zderzyłem się z tą rzeczywistością dzisiaj rano, to pomyślałem, poprzesuwajmy wszystko, co miało być jutro, niech będzie dzisiaj, to co miało być dzisiaj, spróbujemy zrobić jutro. No i w ten oto sposób jesteśmy na spacerze, oglądaniu i rozmawianiu. Idę po ten kapelusz załogo. No więc wydaje się, że znalazłem to, czego szukałem. Po mojej prawej stronie
Taki krągły jakby budynek. W tej chwili trochę go zasłaniają drzewa. O. To jest właśnie te miejsce, gdzie odbywała się korrida. Ogólnie jest on w kształcie okręgu od wewnątrz, tak zwane ruedos, jak się nie mylę. No i powinno pomieścić mniej więcej od 8 do 10 tysięcy widzów. Jak widać, mamy schodki, które nas prowadzą na górę. Dość ciekawie wyboisty wjazd dla inwalidów, jak sądzę, bądź osób na rowerach. Chociaż ja bym się chyba bał tutaj na wózku śmignąć, no ale nie wiem. Także zbliżymy się, zobaczymy. Słuchajcie, no nie wiem jak tam wejść, bo od każdej strony wydaje się być zamknięte. Także musimy w ten sposób to zobaczyć. No, jak wspominałem, od 8 do 10 tysięcy widzów by mogło tu przebywać. Jest taka trybuna w kształcie okręgu, czyli te ruedos. I ogólnie cała ta konstrukcja powstała w latach 60. A więc siłą rzeczy jest troszeczkę, ja nawet bym powiedział, że sporo starsze od tych audytoriów, które mijaliśmy wcześniej. Bo te audytoria, wydaje mi się, że datowo są troszeczkę młodsze. No kurde, szkoda. Nie wiem jak tam się dostać do środka. Przejdę się dookoła. Jak znajdę, to jeszcze jakiś rzut kamerą wam zrobię, jak to od wewnątrz wygląda. Idę właśnie do portu. Przedzieram się przez miasto. Jak widać, ludu trochę jest. No nic dziwnego. Piękna pogoda. A po co idę do portu? No, chcę się zorientować w kwestii wypożyczenia kajaku. Ponieważ na internecie jest to tak napisane, że musisz wypożyczyć jako guided tour, czyli że pływasz, ale razem z instruktorem i jeszcze jakąś inną bandą ludzi, tak? A mi nie o takie coś chodzi i czytałem gdzieś na jakimś forum, że jak pójdziesz tam osobiście, to że można teoretycznie się dogadać na zasadzie wypożyczenia sobie kajaku prywatnie na jedną osobę, na przykład na okres 2 godzin. I to by było dla mnie po prostu idealne, wręcz rewelacyjne. Dlatego pójdę sprawdzę, czy znajdę coś tutaj w porcie. A jak nie tutaj w porcie, to w innym miejscu, bo jest chyba kilka firm, które tutaj oferują taką usługę. No i po prostu muszę ich poszukać, tak krótko mówiąc. Z grubsza o to tutaj chodzi. Całkiem urokliwe te miasto tutaj mają. Naprawdę całkiem urokliwe. Dobra, dotarłem do portu. Sami zobaczcie, jak to wygląda za dnia, kiedy jest słonecznie. To plaża jest po prostu oblegana. Zresztą nie tylko plaża, bo ogólnie tutaj na mieście jest bardzo dużo ludzi. Chodzą po knajpkach, siedzą w różnych miejscach, tak? A, chyba zrozumiałe. A porty są przed nami. Widać zacumowane stateczki. Idę tam. Chyba tam na miejscu się już dogadam. Także zaraz się dowiemy i zobaczymy, jak to wygląda, przynajmniej z tego punktu.
Sorry ziomek, nie mam nic innego niż chrupki. Jak nie chcesz chrupków, to nie mam nic. Musisz z tym żyć. Siema. Raport. Muszę klapeuchy trzymać, więc jednocześnie będę musiał na mikrofon też jakoś w miarę blisko mieć. Albo, wiecie co, przypnę go sobie. O, tak będzie o wiele lepiej. Także zdaję mały raport. Raport z kwestii wypożyczania kajaków. No, okazało się, że na miejscu byłem odsyłany z punktu A do punktu B, a z punktu B do punktu C, a z punktu C do punktu A. Niejako każda konkurencyjna firma wysyłała mnie do innej firmy, tak jakby nikt nie wiedział, kto kajaki wynajmuje. No i wreszcie znalazłem tą firmę, która faktycznie się tym zajmuje. I w rezultacie no, zapytałem, jak to wygląda w kwestii wypożyczenia na godzinę lub dwie. No to na początku byli bardzo w ogóle nastawieni na coś takiego, że nie wchodzi to w grę, że wypożyczanie na godzinę nie ma opcji, że jeżeli chcę skorzystać z kajaków, to muszę wziąć sobie excursion, czyli te takie, no jakby wycieczka guided tour, tak? No i w rezultacie, jak już się z nią trochę pogadałem na ten temat, no to mi powiedziała, że są w stanie mi wypożyczyć na warunkach godzinnych i że wtedy od godziny, tak ona mi powiedziała, będzie 20 euro za sam kajak, czyli bez kapoka, bez jakichś tam innych niezbędników, tak? No i wtedy sobie sprawdziłem online, jak wygląda kwestia z excursion, czyli ten guided tour. I w rezultacie doszedłem do wniosku, że lepiej taki guided tour wziąć, bo guided tour znalazłem za bodajże tam 35 funtów, tak? Ale on jest na 2,5 godziny. Zabiorą Cię w miejsca, które sami znają, czyli zobaczysz różne ciekawsze rzeczy, o których nie będę teraz mówił, ponieważ zamierzam się tam wybrać. Zabukowałem sobie taki guided tour. Prawdopodobnie jutro, jak dobrze pamiętam, o 10 nad ranem mamy wypływanie. Więc nie będę zdradzał więcej szczegółów, bo zobaczymy sobie przynajmniej częściowo to na kamerze. To jest moment, w którym cholernie żałuję, że nie wziąłem sobie szalek, bo kamerę mam wodoodporną, więc będę miał opcję zanurzania się z nią, tak? Ale będę musiał być bardzo ostrożny, jak się z nią poruszam. A wiadomo, gdy spróbujesz nurkować, trzymając kamerę w jednej ręce, no to nie uda Ci się za bardzo. Ciężko jest zejść na dno, używając jednej ręki, bo siła wyporu Cię wyciąga do góry. Także no, nie wiem jeszcze jak mi to wyjdzie, ale spróbuję też ponagrywać troszeczkę z tej wycieczki. Także coming up next. Możecie się spodziewać
małej wyprawy kajakowej. Myślę, że będzie fajnie. I nie wiem nadal, może się da jakoś lepsze deale znaleźć na te kajaki, na przykład z wypożyczeniem ich na godzinę. Ale w moim przypadku nie szło to. Tak, widzicie mojego brzucha. Tyle pizzy, co ja zjadłem od kiedy tu przyjechałem, to ja chyba przez cały rok tyle nie zjadłem w Brytanii będąc. Także klatę kupi rata, a bebzon rośnie. Tu żadna liczba pompek nie pomoże. Ogólnie rzecz biorąc, to teraz jestem trochę bardziej w tej zachodniej części plaży. Przynajmniej częściowo. Już kremem do opalania się potraktowałem. Także spróbuję trochę kolorku złapać, bo na pewno tu odstaję. Wszyscy są w miarę brązowi, a ja biały jak porcelana. W każdym razie mykam powoli w stronę wschodniej plaży, czyli tam troszeczkę bliżej mnie, bo tutaj głównie przyszedłem, żeby zawitać do tych portów i dowiedzieć się, jak to wygląda z tymi kajakami. No i jako, że to niedziela, no to znowu jakieś śpiewy i chóry w różnych miejscach. No pięknie, pięknie. Moment, sobie zooma zdajmy. Takie oto przyśpiewki. Całkiem ciekawe. Myślę, że to jest dość powszechne, zwłaszcza w okolicach no po prostu niedzieli, soboty, tak? Kiedy dużo ludzi wychodzi i coś robi tam ciekawszego. To się właśnie zbierają takie community. Dzisiaj już kilka takich sytuacji spotkaliśmy, bo jedna była w tym parku El Aguirre, a teraz tutaj mamy drugą sytuację, tak? Także miasto żyje. Nie można powiedzieć, że tu się nic nie dzieje. Tu są tłumy i non-stop coś się dzieje. Jakaś cicha, boczna uliczka. Taka odmiana od całej reszty. Może słyszycie ten dziwny dźwięk w tle, jakby idącej kaczki. To związane z moimi klapeuchami, które są, no, mokre. Więc mamy dodatkowe efekty dźwiękowe.